Despues di e prome e eerste tijdvak nos tabatin un percentahe di 85% graduado. Despues di e tweede tijdvak nos a logra yega na mas cu 90%. Awe nochi nos a celebra tur e graduadonan aki cu nan logro y cu nan ta ricibi nan diploma. Semper e momento aki den e aña escolar ta uno hopi especial, vooral na momento cu nan ta clausura e aña escolar cu un diploma den man. Esaki ta un meta cu nan ta pone nan dilanti na momento cu nan ta cuminsa na scol, cualkier scol secundario, den e caso aki La Salle College. E ta un momento hopi special. Bo ta wak e muchanan ta bin scol jong, chikito, bo ta wak nan crece, bo ta wak nan bloei y esaki ta e clausura na unda cu eigenlijk bo ta bisa nan ayo como scol secundario, pero sabiendo cu nan tin full un otro caminda ainda nan dilanti. Tin nan ta caba scol y nan ta bay traha un temporada of kisas un tiki mas hopi y tin nan ta sigui pa otro scol pa nan por sigui desaroya nan mes. Esaki ta un momento hopi unico y hopi special tambe. Un conseho cu mi tin pa nan, gewoon drenta, be open-minded y semper sigui padilanti tambe. Mescos cu mi a bisa awe nochi, tin momentonan facil, pero tambe tin momentonan kisas menos facil, poco dificil, pero semper mester zorg pa ta sigui padilanti y pa ta motiva y dedica. Si bo kier logra algo y bo ta haci bo best p'e, bo lo por logra tambe. Nos ta echt kere den esey.